Choyambirira ndipereke moni kwa abale ndi alongo ronse pano. Tiyamike Mulungu makamaka chifukwa cha tsiku labwino, tsiku la lero, tsiku la mtengo wapatali limene watilola kuti tithe kukumana pano, titokhala ndi maphunziro kapena msonkhano wathu umene uphunzira maphunziro osiyanasiyana. Phunziro limene ndifuna ndiphunzitse ine lero ndi phunzironso limodzi limene mipingo mwathu komanso misonkhano yosiyanasiyana imene timapita timaliphunzira ndithu. Chachikulu ndichongofunabe kukumbutsana basi, sikuti tiphunziranso zinthu zachilendo yayi. Komabe nthawi zina tikamakhala kuti tikufuna kukumbutsana, timafunikira kwambiri kuti tikhale atcheru ngakhale tikukumbutsana. Chifukwa nthawi zina anthu ena timati nazimva kale zimenezo kapena ndiuzidziwa kale. Koma ndipemphe abale komanso alongo kuti tikhale limodzi. Ambafotokoza kuti tikaphunzira pang'ono tigawana m'magulu, ena abale apita kwa okha, alongo apita kwa okha, komanso achinyamata apita kwa okha. Kwambiri kwamene timakhalapo kuzokonzekera za msonkhano umenewu, ndikukhulupirira pamene anena kuti abale akhala kwa okha, alongo akhala kwa okha, achinyamataso akhala kwa okha, ndipo aziphunzitsi enanso anatchulidwapo kuti adzatha kugwira ntchito imeneyo. Ndipo mmodzi amene akatha kuphunzitsa kumeneku kwa abale ndi m'bale Gondwe wa ku Gologota uku, amene akaphunzitse makamaka pa zinthu zokhudza za m'banja eri. Ndi phunziro limene timalidziwa bwino, limene amaliphunzitsanso bwino m'bale ameneyi. Koma chimene ndikufuna kuphunzitsa ine pano ndi phunziro lofanana ndi lomwelo, koma laineli ndi banja. Pamene m'baleyi azikaphunzitsa zachani? Ndeti ndi maphunziro awiri osiyana. Zimasiyana bwanji? Baibuloso limasiyanitsa. Paulo pamene amalembera Timoteyo, pamene amamulembera Tito, anamuwuza kunena kuti azimayi akulu ali ndi ntchito yophunzitsa azimayi ang'ono mmene angakhalire bwino ndi amuna awo. Amafuna kunena kuti chani? Za m'banja ndi zinthu zonena kuti wina akhoza kukhala zinthu zina kwa iyeyo zimagwira, koma sizingatheke kukagwira mwina kubanja kwineti. Zimachitika kuti pali mabanja ena amuna ena amanena kuti mkazi wanga akhoza kupanga business, mkazi amapangadi. Pali mabanja ena amene amanena kuti mkazi wanga business sangata. Nguwaza kuti mabanja awiri onsewa zikuyenda. Wina akumuletsa akukhala bwino ndi mwamuna wake, wina akumuloleza akukhala bwino ndi mwamuna wake. Chochitika ndi chani? Umachita kuphunzira. Koma tikakamba za phunziro la banja, ndi chinthu chimene chichonena kuti uyu ndi uyu sichimasiyana, nchofanana. Ndi chinthu chimodzi. Ndi chinthu chimene tingachinene kuti ifeyo tinangopanga inherit kapeneti. Chonena kuti munthu anachikoza kale, chungofunika ifeyo tichitsatire. Ndi phunziro limene ndili nalo pano ndi limenelo lokhudza banja. Kuti kodi Mulungu anazikoza bwanji? Kapena amafuna kuti ife tizikhala bwanji? Phunziro limene muli zinthu zambiri zimene tingazikambe, koma tizikambabe mozifupikitsa, komanso moyesetsa kuti ziveke. Chifukwa chonena kuti zambiri zimene anthu timakhala nazo zimene tingafuna kudziwa, koma tiyesetsa tizifupikitse komanso ziveke. Pamene takamba za phunziro limeneli, ndikukhulupirira tonse tadziwa kale pamene tingayambire. Pala amene sanapadziwa timayambira pati? Ndikukhulupirira timayambira m'buku la Mateyu ndithu. Buku loyambirira Chipangano Chatsopano, buku la Mateyu chapter 19. Ifenso tiyambire buku la Mateyu chapter 19. Mu buku la Mateyu chapter 19 timapezapo Yesu amaphunzitsa anthu. Ndiye chimene chinachitika ndi chinthu ichi. Pa Mateyu chapter 19 verse 3 akunena kuti anthu anabwera, Afarisi kapena anabwera kuti amufunse Yesu zokhudza banja, koma
samabwera kungofunsa. Amabwera ndi nzeru zoti amuyese, amukole. Ukudziwa kale yankho, koma ufuna uve kuti kodi iye yanena kuti chani. Ndimene ufuna ndakuti Afarisiwo amampeza Yesu ndi nzeru zimenezo pa verse 3 chapter 19. Ndakubwera kwa Yesu akumufunsa zokhudza banja. Tete amene werenga pa verse yake ya 3. Matthew chapter 19 verse lake la 3. Ndipo Afarisi anadza kwa iye namuyesa nanena, kodi nkololedwa kuti munthu akachotse mkazi wake pa chifukwa chilichonse? Okay. Akuti Afarisiwo amabwera kumfunsa Yesu funso ili. Kodi ndi zotheka kapena nkololedwa munthu kumuchotsa mkazi wake pa chifukwa china chilichonse? Akufunsa funsoli koma akufunsa atakuta. Ndakuti yankho analali nalo koma amafuna ave kuti kodi Yesu yanena kuti chani. Ndi zimene iwo amafuna. Pa verse yake ya 4. Ndipo iye anayankha nati, kodi simunawerenga kuti iye amene adalenga munthu pachiyambi anawalenga iwo mwamuna ndi mkazi? Nati, chifukwa cha ichi mwamuna adzasiya atate wake ndi amake nadzapatikana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzakhala thupi limodzi. Akuti Yesu powayankha anati, kodi simunawerenge? Akuyankha choncho. Akufunsa kuti kodi nkololedwa siya munthu mkazi wako pa chifukwa china chilichonse. Nde Yesu momwe tayankhe kuti kapena ayi, akunena kuti kodi niyo simunawerenge? Kodi zimene munawerenga Mulungu anati chani ndi zimene Yesu akwanena. Kodi pachiyambi zinakozedwa bwanji? Chifukwa pachiyambi zinakozedwa chonchi. Zinakozedwa kuti mamuna ndi mkazi, anthu awiri awa, masamu a Mulungu akunena kuti amakhala anthu anga. Mamuna ndi mkazi akakwatirana, masamu a Mulungu amakhala anthu anga. Ati munthu mmodzi. Ngakhale tikwaona awiri akupitapo, koma Mulungu saona choncho. Mulungu amaona kuti ndi munthu mmodzi. Ndawe kodi zimenezi iniyo simunawerenge? Iniyo zimenezi simuzidziwa? Ndi zimene Yesu akunena. Chifukwa kuti pachiyambi ndimene Mulungu ananenera. Kodi amafuna kutanthauza kuti chani? Kapena pachiyambi pake amanena pati? Ndikhulupirira kuti tonse tikudziwa tikabwerera buku la Genesis. Genesis chapter 2, pamene Mulungu anatenga Adamu ndi Hava kwayika m'munda muja, anapanga kunena kuti anthu awiri wakhale banja. Koma pamene ali anthu awiri akhale thupi limodzi. Chimene Adamu ndi Hava tikufanana masiku ano ndi chinthu ichi. Mulungu anazikoza kuti mamuna mmodzi mkazi mmodzi. Koma chimene tikusiyana ndi Adamu chinthu ichi. Adamu Mulungu atamuyika m'munda, anakoza mkazi kuchokera kwa yeyo. Chimene tusiyana ndi Adamu ndi chinthu ichi. Adamu atamuyika munda kumuyikozeramo mkazi somusiya mundamo. Adamu analibe mwayo osankha. Pamene ife tili ndi mwayo osankha. Ndakuti munthu kamakasankha umakhala kuti ukudziwa kuti amene ndi usankhayi ndineyo tipanga thupi limodzi labwino. Koma Adamu anamuyika kutengera mkazi kumusiyira. Anali ndi mwayo osankha kapena anali ndi mwayo okana? Kapena mkazi wake anali ndi mwayo okana kuti mamuna uyu ayi? Ndokuti analipo anthu awiri basi. Ndakuti pachiyambi Mulungu anazikoza choncho. Kodi inu simuzidziwa? Chifukwa Mulungu anazikoza choncho. Mateyu yemweyo chapter 19 verse 6, Yesu popitiriza kunena kuti zimene Mulungu anazimanga munthu sangazimasule. Ndakuti Mulungu anamanga kuti mkazi mmodzi mamuna akuti munthu
asazimasule. Munthu sangazimasule. Ndetsopano anthu aja anabwera pa verse 7, ndawerenga ni verse 7 zimene kumuuza Yesu. Iwo ananena kwa iye, nanga chifukwa ninji Mose analamula kupatsa kalata wachilekaniro ndipo ndikumchotsa. Akunena kuti tamva zimene mwanenazo, koma funso lina ndili, n'chifukwa chake chachani Mose analamula kupereka kalata wacha? Analamula kuta kupereka kalata yachilekanitso kuti banja likhoza utani, likhoza kutha. Ndemumve yankho la Yesu pa verse yake ya 8. Yesu akuyankha kuti chani? Verse 8. Iye ananena kwa iwo, chifukwa cha kuuma mtima kwanu Mose anakulolezani kuchotsa mkazi. Okay. Afarisi anena kuti chifukwa chake chani Mose analamula kupereka chikalata yachilekanitso agwiritsa ntchito mawu oti cha analamula. Nde Yesu wayankha kuti cha pa verse 8. Yesu anena kuti analola. Iwawo akumuuza Yesu kuti Mose analamula. Yesu akukana kuti Mose sanalamule, koma Mose analola. Zusiyana bwanji kulamula nkulola? Ndawi zina mwina mwana akakamira chinthu ukozo mukaniza, koma ifota akulira kwambiri umangota umangopatsera umakhala avomerezana nazo, umakhala avomerezana nazo, koma umakhala mulola kuti tenga ngakhale ne sinagwirizane nazo. Ne Yesu akunena kuti Mose sanalamule kuti mudzichotsa akazi anu, koma Mose analola chifukwa cha kulimba mtima kwanu. Ne analola pa chifukwa chani? Pa verse yake ya 9. Ndipo ine ndinena kwa inu, amene aliyense akachotsa mkazi wake posakhala chifukwa cha chigololo nakwatira wina achita chigololo. Ndipo iye amene akwatira wochotsedwayo achita chigololo. Akuti Mose analola, koma ine ndifuna ndiyankhule izi. Munthu wina aliyense amene wachotsa mkazi wake osati chifukwa cha chigololo nakakwatira wina achita chigololo. Ndipo iye amene atenga wochotsedwayo achitanso cha chigololo. Vesi ndiyo ufunikira kwambiri. Vesi ndimene nthawi zambiri anthu ngati akhristu tikuimva mosiyana. Vesi tionekaye kuti pali magawo awiri. Gawo loyamba la munthu ndi la munthu amene wachita chigololo, amene wachita chigololo, kapena munthu amene akuchotsa mkazi wake osati chifukwa cha chigololo. Gawo lachiwiri ndi la wochotsedwayo. Pali gawo loyamba la munthu wochotsa, gawo lachiwiri la munthu ochotsedwa. Ndakunena kuti munthu wina aliyense amene wachotsa mkazi wake osati chifukwa cha chigololo nakakwatira wina kapena nakatenga wina, akuti amene wachita cha chigololo. Komanso akuti amene akwatira wochotsedwayi amenenso wachita cha chigololo. Now, vesi pali ziphunzitso zambiri zimene zabukapo kuchoka pa vesi. Ukayiona vesi imene ilili ndi vesi yoti ya simple yoti ukhozoimva bwino. Komanso tikayiona vesi tipeza kunena kuti ndi vesiso imene anthu sitigwirizana pa nkhani ya banja. Chifukwa pala anthu ena amene tikukhulupirira kuti banja likhoza kutha ngati wina wachita chigololo zimene ananenapo. Koma pali gulu lina la anthu likukhulupirira kuti pa chifukwa china chilichonse banja silingathe. Chifukwa chake nchani? Akunena kuti amene wachita chigololo malingana ndi vesi amakhala wachimwa, komanso amene akutenga amene wachotsedwayi amakhala wachimwa. Ikhoza kumveka choncho koma si iyenera kumveka choncho. Ikhoza kumveka ngati taonapo mipingo yambiri imene munthu mwina anakwatirana ndi mkazi, ndi mkazi wake banja latha chifukwa mwina mamuna wachita chigololo.
ndiye mkaziwa akakwatiwa ndi munthu wina akafuna kubweranso ku mpingo, mipingo ina ikumati Mateyu chapter 19 verse 19 kunena kuti otenga ochotsedwayo wachita chigololo. Ndiye inuyo muyenera kubwerera kwa mwamuna wanu. Tikamayimva ikhoza makhala ngati timayitanthauzira bwino, koma sititanthauzira bwino. Ndikukhulupirira kuti ndiyesetsa kuti ndifotokozere bwino kuti timvetse bwino tonse. Chifukwa chake nchani? Ndanena kuti mavesi pali magulu anga. Gulu loyamba ndi la munthu amene wachotsa. Gulu lachiwiri ndi la munthu amene wachotsedwa. Mesa ikutero vesi. Ochita chigololo ndi ochotsedwa. Vesi ipereka magulu awiri. Koma kuti timvetsetse bwino vesi, pakati pa magulu awiri awa titenge 1 Korinto chapter 7 tibweretse pakati pa magulu awiri pa vesi yomweyi. Zimene ananena apa Yesu, chifukwa choti timangowerenga apa mwina osawerenga kwina, nchifukwa timapereka tanthauzo lolakwika. 1 Korinto chapter 7 tiyambire pa vesi yake ya 10. Tasekula kukula 1 Korinto chapter 7 verse lake la 10. Ndipo matenda kutero. Koma opalitsidwawo ndiwalamulira sine ayi koma Ambuye. Okay. Pa verse 10 tayambira panjira chapter. Pa verse 10 Paulo akunena kuti koma okwatitsidwayo ndi alamulira. Paulo wagwiritsa ntchito mawu amene Afarisi anawagwiritsa ntchito buku la Mateyu chapter 19 kuti Mose analamulira. Ndi apa akunena kuti izi tsopano ndunena apazi sindunena ndine koma ndikuwalamulira sindiwapempha. Kodi lamulo nkupempha zimasiyana? Zimasiyana bwa? Akati akulamula wina akupempha zimasiyana bwa? Okay. Agane. Kulamulira kunena kuti akakuuza umakhala kuti wewe ulibe mwayo osankha okana kapena kuti kuvomera. Njonjo akalamula akapempha amakhala okuloleza kuti ukhoza kupereka kapena osata. Ndiye Paulo wagwiritsa ntchito mawu cha ndikulamula. Kaya iweyo ukufuna kaya iweyo sukufuna koma izizi ndi lamulo. Ndipo popeza ndi lamulo ndidziwa kuti ena lamulo mmalikana ndithu. Koma timva kuti lamulo luti chani. Pitirizani tiyambire son verse 10 iyo. Verse 10. Koma okwatitsidwawo ndiwalamulira sine ayi koma Ambuye. Kuti mkazi asasiye mwamuna. 11 verse. Okay. Akuti akuyamba kulamula. Lamulo loyamba lakuti mkazi asasiye cha. Mukumbukira zimene Yesu ananena ku Mateyu chapter 19 verse 9. Ananena kuti cha Yesu anapereka chithunzithunzi chonena kuti mamuna wachita chigololo ndiye mkazi wachotsedweni. Paulo akunena kuti mkazi asasiye nda. Paulo akutero. Ndipo akuti lamulo. Pitirizani pa verse 11. 11 verse. Komanso ngati amsiya akhale osakwatiwa kapena ayanjanitsidwenso ndi mwamunayo ndipo mwamuna asalekane naye mkazi. Tsopano Paulo akupitiriza mukumbukira chinthu ichi zimene akunena Paulo ziyarana nenanda. Werengazo pa verse 10. Koma okwatitsidwawo ndiwalamulira sine ayi koma Ambuye. Akuti kwa okwatitsidwa alamulira sine koma ndinda. Ambuye analamulirira kuti. Kupatula zimene ananena apa Paulo Yesu anazinenera kuti kwina. Ndi ku Mateyu chapter 19 ngakhale palibe madetails ena pamene Paulo akuwanenapo. Chifukwa pamene Yesu amazinena anthu aja anaziva. Nkuthekera kuti popita pa nthawi anthu samaziva ndiye Paulo akunena kuti Yesu ananena izi pajapa. Ndakuyita mbasula kuti anthu ajamvetsetse. Ndi chimene Paulo akunena. Akunena kuti mkazi asasiye mamuna koma ngati wasiya akuti sakuloledwa kuti ati sakuloledwa kuti kukwatiwanso koma ngati afuna mamuna achitecha abwerere. Abwerera ngati palibepo cha. Chifukwa Yesu ku Mateyu chapter 19 wanena kuti
banja likoza kutha pa chigololo pokhera. Koma ngati palibe chigololo akuti anthu osayenera kuta kusiyana. Koma ngati asiyana nde Yesu akunena kuti chofunika ndichi. Wina ngati ali kwa yekha, wina ali kwa yekha, anthu asiyana osati chifukwa cha chigololo. Ngati mamuna adzafune mkazi, mkazi adzafune mamuna. Chofunika ndicha mamuna wako ndi ujayi, mkazi wako ndi ujayi. Ndi zimene Yesu akunena. Pitirizani. Pavesi yake ya 12. Koma kwasawo ndinena ine si Ambuye. Ngati m'bale wina ali naye mkazi osakhulupirira, ndipo iye avomera mtima kukhala naye pamodzi, asalekane naye. Okay. Apa Paulo akupitirizabe pa nkhani ya banja yomwe ija. Akunena kuti apa akunena no zimene Mzimu wa Mulungu kumuwuza Mzimu Woyera. Koma pa verse 10 ndi verse 11 akubwereza zimene Yesu ananena. Ndiye ndikaona pa buku la Mateyu chapter 19 verse 9 ndikutenga ona kwenda chapter 7 verse 10 and 11. Timva bwino buku la Mateyu chapter 19. Chifukwa ndi chani? Mateyu 19 Yesu akunena kuti banja likoza kutha ngati wina wachita chigololo. Koma ngati palibe chigololo mwasiyana pa zifukwa zina. Ilili banja silinata. Yesu chimene anena kuti banja silinata silinathe. Ngakhale wina ukhala ku Banja, wina ukhala kaya ku Chitipa. Koma pamaso pa Yesu banja silinata. Koma pamaso pa anthu tikoza kuti banja linata. Ndekuopsa kwake kumeneko tsopano. Lamulo la Mulungu akunena kuti banja likoza kutha ngati pali chigololo ndipo winayo wasankha kuti banja lithenditwe. Now, tenera mvetsetsa chinthu ichi pa nkhani imeneyi. Makamaka kuti timvetsetse bwino mwina tibwere m'musimo. Pa verse 12 ndi verse 14, 12, 13 mpaka 14, Yesu amapereka chithunzithunzi cha banja kunena kuti ngati munthu wakwatirana ndi munthu amene ali osakhulupirira, ndipo osakhulupirirayo wasankha kukhalabe pa banja, akuti okhulupirira asachotse. Mola sabala umene apitiriza. Zimatha kutheka anthu mwina wakwatira nde nzakoyo sakukhulupirira zimene ufuna kukhulupirira. Nde mawu a Mulungu akunena kuti ngati osakhulupirira afunabe kuti banja likhale, ineyo okhulupirira ndisanene kuti banja lilitha ifo iwe ndi osakhulupirira. Ayi. Koma anthu ena mwina mabanja athu anatha kapena akutha chifukwa chonena kuti mwina anthu timasemphana pa zinthu zina za chikhulupiriro. Koma Yesu akunena kuti sizili choncho. Akunena izi ifake chani chinthu chofunikira kwambiri. Pa verse 15. Verse 15. Koma ngati osakhulupirirayo achoka, achoke. Okay. Akunena kuti ngati pali banja ndi osakhulupirirayo wasankha kuchoka ndi orati. Amene sadziwa lamulo landa akuti amene achoke. Wachoka ndi uti? Osati wamuchotsa ndi okhulupirira. Wachoka yekha, waganiza kuti naye ndichoke. Nakuti akachoka muloleni achoke. Pitirizani pa verse yake 15, yambirani 15 yonso. Koma ngati osakhulupirirayo achoka, achoke. Mulandu otere samangidwa ukapolo m'baleyo kapena mlongoyo, koma Mulungu watiyitana ife mumtendere. Akunena kuti ngati osakhulupirira wachoka achoke, m'baleyo kapena mlongoyo ati sali pacha samangidwa ndicha alibe mlandu. Now, timvetsetseso apa. Kodi ngati alibe mlandu afuna kutanthauza chani? Zutanthauza rakhoza kukwatiranso m'baleyo? Pa verse yanena kuti osakhulupirira akachoka achoke. M'baleyo alibe cha
mlandu. Kodi zurandauza kuti m'bale kapena mlongo okhulupirirayo mwamuna wake kapena mkazi wake akachoka okhalayo akati alibe mlandu akhoza kukwatira? Ndiye funso limene lokhalalo eti. Yankho lonena kuti uyuyu sakumasukabe ali pa mlandube. Mlandu waticha banja limatha pa chigololo pokha. Mlandu umene ukummanga ndi umenewu. Koma akhoza kumasuka ngati uyuyu osakhulupirirayo wachoka yekha ndiye kumene wapita kuja wakwatiwa ndati wayamba kuchita chigololo nda ujayo iweyo umasuka. Koma osati wangopakira chikwama chake mawa watuluka kenako ndi kuja wabweresa mkazi wina kumati ndilibe mlandu. Sakunena zimenezo. Akunena kuti lamulo la banja amene amakhala ndi mlandu pa vesi ndi amene wayambitsa vuto. Ndipake ku Mateyu akunena kuti m'bale kapena mlongo wina akachita chigololo otsalirayo amamasuka. Ndipake ku Mateyu chapter 19 verse 19 so akunena kuti wina wachita chigololo amene akatenge ochotsedwayo amakhala wachita chigololo. Samatandauza kuti mwamuna wake akachita chigololo ochotsedwayi asakwatiwe soko. Koma ngati wamuchotsa osati kuti pali chigololo nde ukakatenga ochotsedwayiso umakhala pacha chifukwa pa chigololo chifukwa palibe chigololo. Nde Mateyu chapter 19 ija ikunena kuti munthu ukhoza kukwatira kapena kukwatiwa mkazi kapena mamuna amene anachokadi ku chigololo ndipo iwe ndi woyenera. Koma osati mkazi wanga ndifiti ndiye ndathamangitsa ndiye ndakakwatira wina. Chimenecho si chifukwa pamaso pa Mulungu. Olana inokhala kuti amafuna kudula khosi ndiye wakusempha pang'ono. Chimenecho si chifukwa pamaso pa Mulungu kuti banja likhoza kutha. Olo utachita kupeza umboni onena kuti anandithiriradi mankhwala uyu. Pamaso pa Mulungu limene banja silingata. Koma chimene Mulungu akulola, Paulo wanena kuti mukhoza kusiyana koma osakwatira. Ngati mufuna sokwatira kapena okwatira katenge amene kuti mfiti yobe ndi wako ndithu. Ena ruoneka kuti mwinatu munthu amene amakhala ndi mulandu pa banja ndi munthu amene wayambitsa. Pa 1 Korinto chapter 7 kuyambira verse 1 Paulo amafotokoza nkhaniyi. Anafotokoza kunena kuti mamuna ndi mkazi mukhoza kusiyana mwakamphindi kochepa. Anafotokoza choncho. Koma musalale Satana kuti akutanini akuyeseni. Now tikudziwa pala Malawi ambiri amapita mayiko ena okasaka ntchito. Umapeza Malawi wagwirizana ndi mkazi wake kuno ndikupita ku South Africa ndikakhalako chaka chimodzi ndibwera kumeneko likatha chaka. Mkazi wavomerera. Mamuna wapita chaka chatha kumati sinapeze transport ndibwera chaka chamawa. Zaka ziwiri, zaka zitatu. Mkazi ali kuno mamuna luko. Ndekenako mamuna uja adzamve kuti akazi anu luko ali ndi chibwezi. Nde mamuna uja athamange kumene kuja kubwera kuti mkazi adzipita uyu. Mudziwa lamulo limene waphwanya? Mudziwa olakwa ndani? Olakwa ndi mamuna ibanja ili silingathe. 1 Korinto chapter 7 akunena kuti mamuna ndi mkazi ngati mwasiyana musiyane mwakamphindi komanso kuti mwagwirizana. Nde mwagwirizana kuti nkakhala ku Joni chaka chimodzi iwe wakakhala ku Joni zaka zitatu wayamba kuphwanya lamulo nda. Nde ukabwera udzati mkazi adzipita. Komanso inayo sinapiteko. Inayo ku Joni ko sinapiteko. Koma kwa anthu amene anapita mudzapanga observe kuti amuna ambiri amene amasiya akazi awo kuno amakakwatiwa kuja.
kungori porali kutali ndekazi ndi abale sarani kulo sadziwa sinduri wose hayi ena musadenkhawa ngati amuna anu alumeneku musadenkhawa koma tizindikira chinthu ichi munthu amene Paulo wanena kuti munthu amene amakhala ndi lamulo munthu amene amakhala ndi mlandu pa banja ndi munthu amene wayamba kuphwanya lamulo njivake ku Akorinto kuja kunena kuti ngati mwasiyana bwereranani koma ngati osakhulupirira wasankha kuchoka achoke mbaleyo alibe mlandu otija iyeyi ndamene sanayambitse kuti banja lisokonekere maoneni ndekuti pamene mkazi wako kapena mamuna wako wachoka iweyo otsalirawe chimene uyenera kuchita ndi chani muchidziwa chimene uyenera kuchita chimene uyenera kuchita ndi ichi ugwire mtima pang'ono uone kuti zitha bwanji uja wachoka uja iweyo ngokhala tchelu udziyang'anira kuti kodi ayamba kukwatiwa ndiyeyo kukwatira ndiyeyo ngati wapeza umboni kuti amene wachoka uja ndi amene wakayamba kukwatiwa kapena kukwatiwa iwe otsalawe umakhala ora umatsuka koma osati wachoka lero kenako mawa wapeza mkazi wina ndekumati yeyi nde wayamba kuchoka paja mbale alibe mlandu mawa amene wakuti alibe mlandu amagwira ntchito kwa munthu amene njipake timanena kuti mwina ndingopempha kwa abale atatu abwere tsogolo kuno ndifotokoze mukuziona zimene ndifuna kufotokoza alright abale atatu tili ndi abale atatu awa eti ukozokhala pompo pa abale atatu awa tisaone ngati abale tatenge ngati ndalongo ndetizitenge kuti ineyo ndakwatira mkazi wanga woyamba ndi uti ndi uyu eti mkazi wanga woyamba ndi uyu ndeyifoti ndi mkazi mwina mkazi uyu ndi wamwano uyu sakupanga zimene awapanga adzipita kwawo ndanthamangitsa wapita uyu atangopita 2-3 days ndakatenga uyu eti nde mkazi uja wabva kuti amuna anu achata koma iye sanata ndekuti chachitika apancha uyuyu pamalemba wata wamasuka uyu akhoza kukwatiwa ndi munthu oyenerera wina nezichitike kuti uyu wakwatirana ndi uyu tabwera wakwatirana ndi uyuyu ndi mamuna wabwinobwino pamaso pa mulungu eti akwatirana mulungu akamaona adziliona kuti ili ndi cha banja labwino ine ngakhale ndili ndi uyu mulungu akuona kuti ndi cha si banja chigololo nepapezeke kuti mawu a mulungu abwera andiphunzitsa ine ndamva ndifuna kubatizika nde mundiuze kuti ndimene zilimu koma uyu si mkazi wanu ndi uja munathamangitsayi ndati sinnachite bwino iwe kadzipita iwe nde ndathamangitsaso wena nde tsopano ndidzikati ndifuna wanga uja uyu nde ndikantengaso mudziwa chimene chikuchitika papo ineyo ndikalanda banja la ini uyuso si wanga anali chaberi koma lero lisi wangaso ineyo ngati ndifuna ndikapeze moyo osatha chimene chatsalira moyo mwanga ndi ichi ndisakwatireso basi ndili ndi mlandu ndine amene nayamba kusokoneza so munthu amene anasiya mkazi wake osati chifukwa cha chigololo ndelelo ali ndi mkazi wake amene anakwatirana naye mota anasiya mkazi wake oyamba osati chifukwa cha chigololo okay ndinene mokweza munthu amene anasiya mkazi wake osati chifukwa cha chigololo ndipo ndakwatira wina kapena anakwatira wina ndipo winayo ali naye lero limenelo pamaso pa mulungu si banja ukhoza kukhala kuti wayesetsa mchikhirisitu nthawi yayitali koma Paulo ananena kuti tiyesetseni tisagwire ntchito yopanda malipiro alipo amene anagwirako ntchito yopanda malipiro imawawa bwanji wagwiragwira ntchito ndi adzikata ndi mmene mwalimiramu poti sitinakambirane poyambirira nde inu mmati ndamazikata 20,000 poti mwali makale ine ndilibe ndili 2,000 umakalidinda solo tilija
umakhala ali makale umalandirabe basubapira yopanda malipiro. Munthu wina aliyense amene anasiyana ndi mkazi wake osati chifukwa cha chigololo, kaya mkazi wathu analowa mwano, kaya mkazi wathu kapena mwamuna wathu analowa ipa mtima, kaya analowa otani, koma ngati tinayambitsa ndife, pamaso pa Mulungu si banja loyenerera. Pamaso pa Mulungu sife akhirisitu tinene choncho. Abale athu akhoza kumatona kuti ndife akhirisitu, alongo athu akhoza kumatona kuti ndife akhirisitu, koma chilungamo chake ndi ichichi choti pa akhirisitu situta, pa chikhirisitu situta situfikira. Palinso vuto lina limene mpingo ukumana nalo. Pala anthu ena amene ndipempheso abale awiri abwere kuti zinthu zina timamva nkuona I think ndakwatira mkazi uyu oyamba ndikukhala naye bwino ndi banja labwino, popita pa nthawi ndakwatiranso uyu ndili ndi akazi anga awiri. Ndeno tsopano mpingo umanena kuti mbaleyi wachita cha chigololo, ali pacha, timati ali pacha, chifukwa chake chani timati ali pa mitala, ali ndi akazi awiri. Akazi awiri ake ndi ati oyambayi kapena amene tinampatsa dzina labwino lobisa tchimo timati wamkulu timati mkazi wamkuluyi ndi mkazi wang'onoyi, pofuna kuti tisanene kuti chigololo timagwiritsa ntchito maota ali ndi mkazi wamkulu wang'ono pofuna kuti kachimo kaonekeko bwino. Nde pa akazi awiriwa ndi amene andipangitsa ine kuti ndikhale wacha wachigololo. Nde pali mipingo ina imati mkazi wamkuluyi tilibe naye vuto chifukwa ndiye mkazi oyamba, koma uyu wachiwiriyi ndi ineyo nonse mundichotse mu mpingo. Nde mumasiya uyu wamkuluyi kumati uyu ndiye oyamba uyu. Okay, kwati mundichotsa ine ifo chachati chigololo kapena ndine wa mitala mitalayo ili pati ili ndi awiriwa ka wamkuluyiso ali pa mitalayo, so chifukwa kuti mitala. Koma akhristu ambiri tumafuna tinchotsepo wamkuluyi nde musiye wacha. Mipingo ya akhristu ili ndi anthu amenewo moti kumene timachokera ngati tili ndi akazi akuluwa Sunday yamawa popeza ambiri tipemphera pano koma inayo ka mwina amaro operation bwezane tikasese mipingo mwathu tikachotsa anthu amene safuna kuchoka. Iyi kuti ikhale chigololo kapena ike kuti ikhale mitala nchifukwa choti ndili ndi akazi awiri osati ndili ndi mmodzi. Wamkulu wang'ono onse ali pa mitala, onsewa aphwanya lamulo la Mulungu. Onsewa ngati mpingo mwathu alipo ofunika kuchotsa ndi anthu atatu onsewa, wamkulu wang'ono mwamunayi chifukwa ndiye mitalayo. Ndudziwa kuti ambiri tiung'ung'udza ife mwina tili mmenemo, koma zoyenera zimenezo ndithu chifukwa kuti ikhale mitala ifoti ndili ndi akazi anga onsewa ali pa mitalayo. Sakhala pa mitala ndi mkazi mmodzi, unless mutandiuza kuti mitala ndi mkazi mmodzi zimatheka. Mitala ndi akazi awiriwo kapena atatuwo. Ngati mkazi amene tikuti wamkuluyi sakufuna kuchoka pa banja apa ndi bwino asankhe chimodzi, asankhe banja kapena asankhe chikhirisitu. Simple, asankhe banja kapena asankhe chikhirisitu. Lamulo la banja Mulungu analika choncho, Mulungu anazikoza choncho. Banja siliyenera kutha pa chifukwa china chilichonse, koma chiyenera kutha pa chigololo pokha. Koma ngati chigololo palibe banja siliyenera kuti liuthayi. Chifukwa chake ndi zimene Mulungu anazikoza, zimene Mulungu anaziyika kuti zikhale choncho. Koma mipingo yathu yambiri tili ndi anthu ngati amenewa. Tili ndi abale ena amene mwina kumudziko asanabwere town anasiya akazi awo
ngubwera mtauni muno kukwatira wina wakumudzi kumusiya. Nthawi zina timakadziwa tikapita kumalireni. Ukalapoti awalira wonso ndani awo. Awo ndakazi awo akalekalelo. Zina ndani? Zinatero. Taonani zimene watibweretsa munthuyu. Pala anthu ambiri amene tili choncho. Tuyenera kuti ngati anthu amene atikuwadziwa m'mipingo mwathu. Tiyenera kuti ngati munthu anakwatirana ndi mkazi kapena mamuna amene anasiyana naye osati chifukwa cha chigololo, ameneyo sayenera kukhalanso banja. Chifukwa ndi mmene lamulo la banja limanenera. Koma anthu ambiri, ife akhristu ambiri, lamulo la banja sitikufuna kulitsata. Pa Mateyu chapter 19, tawerenga pa Mateyu chapter 19, verse yake ya pa verse 11. Nthawi ilibwa. Mateyu chapter 19 ndile yake ya 7. Iyo ananena kwa iye. Unditolewa. Nanga chifukwaniji Mose analamula kupata kata wachilekaniro. Mateyu chapter ya verse ya 11 not 7. Koma iye anati kwa iwo, Mose sangathe kulandira chionera ichi, koma kwa iwo omwe chidapatsidwa. Okay, ndimangofuna ndizoenda phunzitsa nthawi yatali bwanji. Alright, Yesu akunena kuti mwaimva verse zimene anena Yesu, ibwerezenso ndi verse 11. Koma iye anati kwa iwo, Mose sangathe kulandira chionera ichi, koma kwa iwo omwe chidapatsidwa. Yesu anakamba za banja pa Mateyu chapter 19 anamaliza ndi mawu ena amenewo. Kunena kuti ziko zotheka si wonse amene angalandire, koma zoyenera kulandira nziti, koma kuti si wonse amene angata, amene salandira chichitikire chani. Yesu akamulandira, iwo akanalandira mawu a Yesu, Yesu akakulandira, sizingatheke. Pa 1 Korinto chapter 7 kumatsika musi, Paulo ananena kuti aliyense akhale mmene anayitanidwira, anafotokoza choncho. Enanso paja sitimvetsa bwino. Timaona ngati kuti ngati ndayitanidwa ndi mkazi wa namba 10 ndikhale ndi ameneyo. Koma Paulo amanena zimene zonso ngati iso. Paulo amanena kuti chikhristu sichithetsa banja. Ngati unayitanidwa chikhristu ndi mkazi kapena mamuna sali mkhristu, khala mmene mulilimo, banja lilipo, koma khala ndi mmene mulilimo. Kaya unayitanidwa uli kapolo, kalele kunali kapolo eti, unayitanidwa uli kapolo, popeza bwana wako ndi mkhristu, sizikutanthauza kuti uzikati popeza ndi mkhristu zanga uyu nde pa ntchito nzikasewera naye. Ayi. Lamulo la banja aliyense ndi mkazi mmodzi mamuna mmodzi. Osati mkazi mmodzi amuna awiri. Osati mamuna mmodzi akazi awiri. Sana zikoze choncho. Amene tingathe kulandira tiyenera kuti tilandire. Amene sitingathe kulandiranso tiyeni tiakaneni, popeza Yesu adzatikana ndithu. Chisankho chili ndife. Chisankho chili ndi wina aliyense. Ndimadziwa kuti nzovuta pala anthu ena amene tinakwatirana ndi akazi athu olakwikawo, koma takhala nawo mwina mbanja zaka 30, mwina ena zaka 40 kumene. Ndikale. Koma Mulungu sayiwala popeza pakhala zaka zambiri. Tisadzilimbitse mtima kuti ndakhala nthawi yayitali ine. Kaya ku Jahenako nkapirira. Ayi kapirireni. Ngati muli nkuthekera kotero. Koma ngati tilibe nkuthekera kotero tiye tisintheni. Sizimatanthauza kuti Mulungu amalitenga banja lathu kuti ndi banja labwino popeza takhala nthawi yayitali. Kapena popeza takhala nthawi yochepa. Koma tiye tikoze moyo wathu. Tiye tikoze banja lathu. Chifukwa pamene tizikaphunzira za mbanja uku, zikakhala zabwino ngati banja lathu lili labwino, koma zikakhala zoyipa ngati banja lathu lili loti labwino pamaso pa Mulungu. Tiyeni tikoze mabanja athu. Lamulo la banja, buku la Genesis imene amalipereka, analipereka kwa munthu
sanapereke kwa Khristu. Anthu ena timaona ngati kuti lamulo la banja limapita kwa Khristu yekha. Chikhristu ndi banja chinayamba ndi cha banja linapeza Chikhristu chinapeza banja. Banja silinapeze Chikhristu. Lamulo la banja kuti mwamuna mmodzi mkazi mmodzi anapereka banja Chikhristu chisanabwere. Zimene zikutanthauza kuti munthu wina aliyense kaya ndi wa Khristu, anthu ena amanena kuti anakwatira kambirimbiri popeza sinali Khristu. Ndiye ritani? Mufuna ritani? Lamulo la banja linaperekedwa kwa munthu osati kwa Khristu yekha. Sizimupatsa mwayi kuti popeza ine nali amanata paja nthawi yakusadziwa Mulungu analekelera kusadziwa kwake kumeneku. Ola munthu utakhala kuti sukudziwa kuti uyu ntameki ukamwa chimachitika cha sufa popeza sumadziwa. Munthu utamwa tameki popeza sumadziwa sufa. Ufa ifa yake chani munthu sudziwa? Ufela. Lamulo la banja kaya ukudziwa kaya sumadziwa koma lamulo limeneli. Ngati tinalakwitsa ndipo tili ndi moyo, tili ndi mwayi wokoza. Koma amene analakwitsa ndipo anafa, mwayi unapitirira. Tiyeni tikoze moyo wathu, tiyeni tikoze banja lathu, tiyeni tikakozeni mipingo yathu. Nthawi zina imakanika kukozeka nkhani ya banja chifukwa abusa amenewo nawonso banja lawo lokola, alaliki athuwo nawonso ndali m'mavuto awo, ndiye kuti akauze Khristu ndoti zonse chisokonezo chokhachokha. Kaya ndi alaliki, kaya ndi abusa athu, ngati banja lawo silili bwino, wiki ya mawayi mutiimbira foni kuti kuno zachitika. Tiyeni tikoze moyo wathu, tiyeni tikoze mabanja athu. Chifukwa tikoza mapemphera koma kumwamba osakalowa chifukwa tinalakwitsa banja lathu. Naona kuti tiphunzitsane phunziro limene lokhudza banja, poonaponso zinthu zina zimene zikakhale zotithandizira. Ndidziwa kuti timakhala ndi mafunso, ndidziwa kunena kuti ndi phunziro limene limapereka mafunso osatha. Ena amakhala omwewo, ena amafunsa ngati Afarisi kuti amuyese, koma zoona ndi izizi ndene yotsatira. Tikhala ndi nthawi ya mafunso tifunsa, palibepo vuto. Tiyesetsa kuti tiyankhe mafunso onse amene tingakwanitse kuti tiyankhe. Koma tiyeni tikoze moyo wathu. Kufikiranso nthawi ina tingothokoza Mulungu kuti watithandizira phunziro limeneli. Mulungu adalitse ife tonse. Amen.